posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 26 February 2025 mene tangoteromo zaziwikiratu kuti Bon Kalindo akamba nkhani yanji. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi Bon Kalindo nkhani imene ayifotokoza motani. The DC mwana woopsa kwambiri. Mwazuka bwanji mavenda nonse ya mulilongwe, nanga mavenda amulimbi Blantyre, mavenda amuzomba, mavenda abumzuzu. Mulandire moni kuchokera kwa ine President wanu wandu osauka. Ndimakunyadirani kwambiri mavenda, chifukwa inu mukapanga chanu simabweza reverse, ndi gear forward. Ndipo dzulo ndi siku losayiwalika mu history ya dziko lino, makamaka kuja kumachedwa kulilongwe. Arsenal pakwawo, kapena tinene kuti MCP pakwawo, kung'ambidwa ndi mavenda 10-0. Zulo ndi pamene ndaona ine kunena kuti akuluakulu olo munthu utanenepa koma ikafikapo nthawi ya danger umathamanga munthu olo utanenepa olo utakula mutu utakula mimba ndi pamene ukakumana ndi zoopsa umathamanga kumakhala katindiro wa silimu. Ndazionera zulo pa parliament aministala ena ang'ambika ndipo amwene wado amathamanga. Akakhala fana mose ndeza yoti waziwa kuti fana moja ndi wamujimu amang'amba amwene igwengwe atalandira kasitoni awuli kasitoni. Wado zokuti amwene ali ndi bodyguard ali ndi machini gani popo zimene zozo amaziwa ndi iye ndi ambuyache, koma amwene venda ndi woopsa kwambiri. Apapa ndi pamene inu nonse andale mungatengerepo phunziro kunena kuti munthu osauka imafikapo nthawi ina amalimba mtima kuyiona mfuti osamayiona ngati ndi mfuti, mavuto atafika mukhosi. Iyi ndi lesoni yayikulu imene inu andale mungayitengerepo kunena kuti osamatengera anthu kumtoso, osamatengera anthu osauka chibwana kuwatenga iwo ngati zisiru, kuwatenga anthu osauka ngati agalu. Limene should be a very big lesson kwa iniyo ma ministers nonse a MCP kunena kuti ziko lino zinthu sizili bwino, and mukamapanga zinthu zanu muzipanga mosamala, chifukwa amene alili a Malawi akuyenda olusalusa, komanso amene aja ndi maliheso zichabe kukubwera mademo woopsa amene iniyo muzalephere kuachita control. Imene jandireso niso chabe yokuuzani kunena kuti muzakapanga zinthu za uchisiru siku la zisankho ndikubera, chifukwa iniyo imeneja is a sign already, a yardstick yokuuzani kunena kuti musazapange za uchisiru, anthu sakukufunani, chakwera sakufunidwa, inunso ngati ma minister simukufunidwa. Mukanangopakirapo matewera anu muzipita kwa amanu, otherwise mukapitiriza ndi mchitidwe wanu kuzera kwa uyu akuyendesa za chisankho iyi kucholinga kuti ati muzabere zisankho ndi machini anu amene mukukonzawo. Aphwanga muzaziona zimene mwaona pa parliament zija ndi zazing'ono kwambiri.
ndipo ndithokoze kwambiri mavenda nonse chifukwa cha mgwirizano wanu, chifukwa tikanakhala ife ma-activist akananena kuti mwina tatumidwa ndi andale ndipo pamene paja pakanakhala mwina matiyegasi, koma aphanga inu ndinu anthu woopsa kwambiri, ndipo ndikukuvulirani chipewa ineyo ngati president wa anthu osauka ndikumva kukoma kwambiri. Inetu nalipo paja ndinangovala maski yanga kumangoyang'ana kuti yes mafana mavenda, ndipo iniyo ndikanakhala ndikuthekera kokuba mene anthu akubera mbomamo, ndiye kuti lero ndikanaba ma US dollars ndikukupasani kuti tiyeni tikakhale ndi phwando pena pache. Chimene chandinyasa kwambiri ndi kusaphunzira kwa anthu andale makamaka ku nkhani yonama, chifukwa ma statement aja amanenedwa aja one would wonder kunena kuti sha inu kutiloko muziko muno mene anthu akuvutikira forex iliko amangoyibisa dala, because pamene paja palankhulidwa statement yonena kuti tiyauza aku Reserve Bank akupasa ni forex, yeti chikhalire nicho the reason why katundu akudula ni nkhani ya forex yo. Ndiye anduna anena pompaja awado anena mozitama kunena kuti auza Reserve Bank akupasa ni mavenda apereke kuziko kuno kwa anthu a business forex. Ndikumadabwa kuti kodi forex ilipo, ndi chifukwa chani andale samafuna kuvomereza. Ndikumanenaso kuti igwengwe ndikumanena kuti ati kuthokoza Reserve Bank atichitira chifundo apereka ka forex kwa anthu ma business yangapo kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Vomerezani kuti zinthu zakuvutani, kunena kuti abale ine ndalephera sikumakhala kuchisiri kumakhala kuchenjera, chifukwa musaone ngati pamene pajapo mavenda ajawo mwachita dispense ndiye mwathana nawo. Lero sodu akudikira agreement, chifukwa anthu amene mukuadikira enu amwenyewo kuti ati mukambirano ine nawo ni ma Chinese wo, ndalama zomapasa sinu, ndalama ndi zawo, ndipo mukamauza kuti asise zinthu azisisa on what grounds. Ndi chifukwa changakhale a court division imene imaona zinthu za fair trade agamula kunena kuti kampani yopanga bread singamasise mitengo yache, bread akwene akhale pa 5,000 ndipo posachedwa pa bread timugula pa 10 chifukwa chakudula kwa zinthu ngati flour ndi zina material imene imalowa mbread panopa yadula. Ndiye inu vuto mwalama kuti muchite muone the root cause of the matter, mukufuna muzipitiriza be kumanama incholinga kuti mavenda aja azipita ndikumabwatika boza. Ndi chifukwa chake tu mavenda popeza anthu mmaona ngati mavenda ndi anthu osazindikira. Isi only tu Malawi amaona mavenda ngati ni makape, koma in other countries tikati vendor is a big man. Vendor tapita ni ku Guangzhou ku China ku Beijing mukaone akamakuuza ni kuti tiyeni tipite ku mavenda. Ifeyo titapita nthawi ina tinkaona ngati akati venda ndi amene amakhala m'mashaksi amakhala mu zinthu zosaziwika bwino. Venda ndi olemera kwambiri, ngati amavenda amaseweresedwa konkuno ku Malawi. Ndiye ndi chifukwa chake mavenda aja atakuonesani kuti iwo ndi ozindikira anakung'ambani ndi kastonzi kaja isesai niyongokuuza ni kunena kuti ifeyo we are here ndipo ndife anthu ozindikira. Anduna a MCP, zinduna za MCP, makape okhaokha kumafuna kumazitengera ati yo ati uduli, kumafuna kulankhula zinthu zimene zilibe nchere zinalibe value. Ndende apa mwalandira eno kastoni kanu MCP pakwao mafana anakutengani by surprise. Nthawi yogula zikwanje munalibe pajatu munkapangana kuma meeting yanu kunena kuti pa Central Region pano pasazapa ngeso mademo tunde amene ajawo ngokonzekera 2 days koma amene kuposa HRDC
nanga somanotika natuluka ena ifeso ndi anthu ndikuwauza kuti tiyeni zilo lijatu mwezi pano mukungozikozeratu anyamatano aja mmatuma kuti azipanga aziyenda ndi zikwanje analipo pajatu chifukwa ambiri aja ndi mavenda ziwani kuti mwana amene ukumuphunzitsa ndewu siku lina amakonzanso kuzakung'amba iwe wemwe ndi ajatu mavenda aja mmatuma eni kuti aziyenda ndi zikwanje mu mzinda wa Lilongwe ndi aja akung'amba ndi kastonzi pa parliament imene ijayo should be a very big lesson to you anthu andale not only ku MCP komanso zipani zina chifukwa anthu inu andale inu simmaphunzira ma mistakes amene akupangidwa awa sanayenera MCP kumapanga chifukwa anayenera ataphunzira kuchokera ku zipani zina mbuyo mu zimene zimapanga sokhalidwe ngati umenewo andale ndi anthu omvesa chisoni samafuna kuphunzira samafuna kuona zimene anakumana nawo anzawo iwo ndi kuzisintha akakhala wande aonjeza kwambiri chifukwa ngati kuli chipani chomvesa chisoni chimene chikati chizipanga zimene akufuna Malawi ndi chipani cha MCP koma popeza andale ndi afiti manjanjawidi anthu okuba makawazi ndi chifukwa chisamafuna kuphunzira otherwise iyi inali chipani chabwino kwambiri chimene chinganaphunzira koma safuna kuphunzira ndi awa sopano akupangisa ma primaries parliament isanasekedwe ndikumapangisa ma primaries ndi cholinga kuti ati apange mariheso obera zisankho komanso achite cover anthu amene ali ma current MCP candidates kapena registrators amene wawa ndi anthu amene ali omvesa chisoni kwambiri chifukwa anayenera kuchita protect integrity, protect democracy. Zipani zambiri zimapita kuzisankho za ma primary parliament ikatha chifukwa ndekuti amakachita declare ma seat wose vacant kunena kuti palibe poso amene ali MP palibe poso amene ali minister ali yeso mano akuyenera apite pa ground akachite compete koma pamwayamba ma primary inu muli ku parliament maudindo anu kapena ma constituency anu ndikufuna kumateteza imene iyi ndi ngozi yayikulu imene muzandikumbukire ndi apa mukubera enu mazisankho ngati kumene kudzachitikira kudedza dzulo mwabera zisankho munthu amene akumufuna anthu kumene kwa chiwere uko amene jasana sankhidwe koma mwamusankha munthu ina amene ankapita nokumakabera mavoti imene jamuza iona ndipo ndikutha kuona ma independent ambiri akuima anthu ambiri akuima independent chifukwa cha khalidwe lokuba choncho ngati inu MCP mukuona ngati pane paja mapanga udolo mwamuza venda kuti azipita ndikupempheni mavenda do not relent osaopa forward ever backwards never apapa palibe zoopa soya ichoke wina afune asafune amene uja aziona amene aja azione kumene chifukwa Amalawi akuzunzika koopsa salale kuiona mene anthu akuvutikira salale yache imene yoyo kukagulira chinthu osatani osatheka inu bero ngakaigule bero 1.5 million bero yazovala nyangu itaso ngatiyo tomwe bero yomweyo maboma ena amaipanga 20,000 koma inu chifukwa chokuba afiti inu ndelero ndi zimene zotu mavenda ndikuyamikireni kwambiri ndinu mafana abwino kwambiri ndipo mavenda ena ngati akulimbi ku Blantyre mmafoka kwambiri ndinu anthu ofoka anzanu alilongwe samagawa maswiti iniyo sunzuzu zomba osagawa maswiti ifikepo nthawi yonena kuti ma demonstrations amene tizipanga daily otherwise tizapesa ana wado ndinzache igwengwe komanso afana moze aziona pa parliament the DC unyolo ba
munalembera kumanga edi munalembera kumenya katega edi eri azatu anakuzukuzani anthu anakaima kunchesi konko panchesi pamene pali munthu wamatama ozitcha kuti ati iye amameya anthu ananyamuka ndikukaima pompo kuti tipase zikwache zanu alembera from Cheza Village tiye mabuka box 76 ngono waje wa Filipi Kalindo ine ndukaukaza ndigonu ine kwakenesi kavumbwe mwacheza pafanizo lojajuene anachave the DC. Ugodu unali kuyankhula kwa Boni Kalindo lero lino pa 26 February 2025. Tachitani comment timve kuti pasimene ayankhula Boni Kalindo inu